Buenas tardes. Ok, en el nuevo episodio pues voy a abordar cómo prender la chimenea, una chimenea de leña, eh, y hacerlo a la primera y sin necesidad de esos troncos auxiliares como el Duraflame, etcétera. Entonces ahorita pues lo primero que tiene uno que hacer es limpiar la ceniza, quitar la ceniza extra, ¿no? Entonces ahorita lo voy a hacer yo. Y de ahí, como voy a usar pues pura de un árbol gigante y tengo mucha leña de repuesto, lo que hago es agarrar papel periódico y lo rompo en tiritas. Papel periódico o cualquier papel que tengan ahí sobrante. Ahorita les voy a decir cómo los voy a acomodar. Ok, si se fijan dispuse primero los papeles y luego puse la parrillita. Entonces, ahorita voy a agarrar y voy a empezar a colocar los troncos de menor por grosor, los más delgaditos abajo y los más gruesos arriba, pero en una disposición en donde se permita una buena ventilación. Solamente así lo van a poder prender a la primera. Ok, estos son los palitos chiquitos, que estos son los primeros en agarrar vuelo. Y si se fijan, y puse una disposición horizontal, un poquito separados entre sí. Y después hice como una casita. A partir de ahí voy a proceder a colocar troncos de mayor calibre en esa misma disposición, así como casita. Ajá, aquí anda mi niña diciéndoles cómo hacer esto también. Ok, aquí puse ya una disposición en donde están los troncos más pequeños en el fondo y luego hay unos medianitos y otros más arriba. Yo sé que aquí va a aparecer alguien, ¿no?, que es experto en lumbre y prender llamas y fogatas y me va a decir, no, es que es así yo lo hago y wiri wiri. Honestamente yo pienso que cada quien lo hace como le funcione. Esto me ha funcionado a mí toda la vida, entonces toda la vida hemos tenido chimenea y pues hasta ahorita no ha habido broncas. Entonces lo que voy a hacer es encenderlo, nada más que ahorita que, que lo prenda se va a ver medio raro porque como está el flash es otro. Vamos a ver si puedo hacerlo todo con una mano sin incendiar mi casa en el proceso. A ver. Vamos a ver si... Ay, no alcancé a encender los papelitos de atrás. Es que con una mano en la cámara y la otra... A ver, disculpen los ángulos extraños, es que no alcanzo a encender los papelitos de hasta atrás. Ándale, los de en medio, a esos quería llegar. Vamos a ver, así como ronco duermo. Y ahorita se muere la lumbre, ¿no? Así que ahorita en cuanto empiece a tronar las leñitas, ya sé que ya esto ha sido un éxito. Sí, increíble que ahorita en febrero loco y marzo otro poco, ¿no? Como dicen, está haciendo un friazo acá por mis rumbos. Pues antes de que se ponga más fea la cosa, a prender la chimenea. Pues listo, miren, ya se consumió lo de abajo, las tronquitos de abajito y los de en medio ya me agarraron vuelo. Así que listo, ya ahorita ya tengo aquí mi leñita que me voy a echar. Y pues de un cerillazo. Una vez más triunfa el bien sobre el mal. Espero este pequeño video les haya servido, les sirva para sus campamentos y sus chimeneas o sus estufas de leña, que la gente que tiene estufa de leña en realidad ya sabe qué onda.
Pero nunca falta la persona que me va a googlear y pues espero y esto lo saque de apuro. Así que pues bueno, nos vemos a la próxima en Días en Casa porque las hermanas Díaz sabemos hacer un poco de todo. Nos vemos. Di bye bye, bebé. Bye bye. Nos vemos, Di. Nos vemos. Bye. Nada más quería ver, miren, la misma. Nada más le puse la rejita y... Vean nada más qué cosas tan chulas. Qué rico está aquí calientito. Bueno, espero y les haya servido. Disculpen la temblorina, ya estoy viejita. Ya te hago leche, bebé.